Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan BMScom. Di depan saya saat ini ada sebuah laptop Lenovo G405 ya. Ini laptop seri lama. Spesifikasinya itu masih AMD E1 2100 dengan speed prosesornya 1 GHz. Ini RAM bawahnya juga masih 2 GB ya. Seperti biasa, kalau laptop-laptop lama masuk ke sini pasti keluhannya lemot. Dengan spek yang seperti ini sudah dipastikan ya, ini seri lama, RAM-nya juga masih 2 GB, pantas lemot. Dan yang nambah laptop ini lemot itu ternyata harddisknya sudah turun healthy-nya. Sisa 26% lagi healthy-nya. Jadi walaupun cuma Windows 7, kalau healthy-nya udah di bawah 90% kayak gini udah pasti lemot ya. Jadi solusi yang tepat untuk laptop ini yang jelas harddisk harus diganti dulu ya. Di sini nanti saya akan langsung gantinya ke SSD ya. Dan di sini saya udah nyiapin SSD Kayo Prestige 256 GB. Nah, untuk RAM-nya sendiri nanti juga bakal kita upgrade, tapi nanti kita bakal cek dulu nih. Laptop ini punya 1 slot RAM atau 2 slot RAM. Karena kebetulan yang punya laptop ini budgetnya minim ya. Jadi nanti kemungkinan kalau ada 2 slot kita upgrade-nya 2 GB lagi, jadi nanti total RAM-nya 4 GB. Tapi kalau cuma ada 1 slot, mau nggak mau kita ganti yang 4 GB 1 keping. Dan yang pasti nanti berpengaruh ke budget yang harus disediakan ya sama yang punya laptop. Padahal yang punya laptop udah pesen, dia hanya ada budget sekitar 400 sampai 500 ribuan. Oke. Jadi bagaimana mengatasinya? Kita bakal cek dulu ya slot RAM-nya. Dan kita bakal bongkar sekalian untuk ganti SSD ini. Kita matikan dulu laptopnya. Setelah laptopnya mati, kita langsung buka saja baterainya dulu nih. Ya, baterainya wajib dicopot. Ini seri laptopnya ya. Ini Lenovo G405 ya. Lalu di tempat baterai ini teman-teman bisa lihat ya, ada 2 baut nih. Ini 2 baut ini nanti bakal kita buka ya, untuk buka tutup belakang ini. Karena si RAM dan si harddisk itu ada di dalam sini, jadi kita wajib buka tutup ini dulu. Bukanya gimana? Ya kita buka dulu nih 2 baut yang ini ya. Kita langsung buka aja ya bautnya ya. Satunya juga dibuka. Setelah 2 baut tadi dibuka, kita tinggal tarik tutup belakang ini ya. Nah, ini tarik. Nah, bisa teman-teman lihat ini di sini untuk harddisknya ya, yang bakal kita ganti pakai SSD Kayo 256 GB. Dan ternyata ini slot RAM-nya ada 2 ya. Jadi nanti kita bakal upgrade lagi RAM-nya 2 GB lagi, jadi nanti totalnya 4 GB. Kenapa cuma 2 GB? Karena seperti yang saya bilang tadi, budgetnya mepet. Kalau budgetnya banyak, mungkin bisa dapat yang 8 GB atau 4 GB. Tapi kalau teman-teman bisa pasang sendiri, dengan budget segitu bisa kok teman-teman dapatnya RAM 8 GB. Ini kita cek dulu
tipe RAM-nya. Di sini tertulis ya, DDR3L 1600. DDR3L 1600 itu berarti DDR3 PC 12800 ya, tipe L ya. DDR3 tipe L dengan PC-nya 12800. Makanya di sini kami juga udah menyiapkan sama-sama nih DDR3L dengan kapasitasnya 2 GB. Ini PC 12800 juga ya. Jadi kita tinggal pasang aja. Ini pasang laptop lamanya, RAM lamanya, dan RAM barunya. Untuk pasang RAM-nya ini cukup mudah ya, karena celah ini berbeda ya. Jadi kalau dia kebalik, dia nggak mungkin masuk. Makanya pastikan antara celah di RAM sama di slotnya ini harus sama. Masuk gini, kalau udah masuk semua, kita tinggal tekan ke bawah. Ya, cukup mudah ya. Selanjutnya kita buka harddisk ini ya. Ini ada 2 baut, kita buka bautnya. Lalu kita tarik ya. Sebenarnya ini kalau harddisknya Sentinelnya masih bagus, ada opsi lebih bagus lagi ya. Jadi ini nanti kita ganti SSD 128 GB. Nah nanti ini DVD-nya dimatiin buat harddisk ini nih. Harddisknya dipasang di sini dengan tambahan HDD KD. Tapi karena tadi kita lihat Sentinelnya sudah kecil, makanya nanti ini harddisk tetap nggak bakal kita pakai. Kenapa? Kalau kita pakai, walaupun nanti kita sudah upgrade SSD, ini akan tetap terbaca lambat ya. Jadi si SSD ini juga bakal ngeloading harddisk ini. Nanti pengaruh ke bootingnya dan performanya juga pasti terpengaruh ya. Makanya harddisk ini nggak bakal saya pakai lagi. Jadi full pakainya cuma SSD yang 256 GB ini. Paham ya? Ini masih segel ya, masih baru. Kita buka. SSD ini harga barunya di marketplace itu di Tokopedia, Shopee dan sejenisnya itu kurang lebih sekitar 300 ribuan ya. Dan RAM-nya ini tadi sekitar 51 sampai 60 ribuan nih baru. Jadi total 2 part ini sekitar 350 sampai 360 ribu, itu dolar ongkir. Jadi kalau ini budgetnya 500 ribu ya pas ya. Jadi taruhlah 2 barang ini sama ongkir 400 ribu, kita masih kebagian 100 ribu ya, lumayan. Nah makanya teman-teman kalau bisa masang sendiri dan install sendiri, dengan budget 500 ribu sudah pasti bisa dapat RAM yang lebih besar dari ini ya. Di sini karena kita jasa dan kita juga harus dapat untung dong. Makanya kita kasih SSD 256 plus RAM-nya 2 GB. Di sini kita dapat untung ya sekitar 100 ribuan lah ya. Oke, sekarang kita pasang SSD ini ke bracket harddisknya. Jadi kita buka dulu nih 4 baut yang ada di bracket harddisk. Ya, dilihat ya, disamakan posisi ininya. Jadi sebelumnya seperti ini kan. Nah ini juga berarti SSD-nya pasangnya seperti ini ya. Seperti ini. Tinggal kita pasang lagi bautnya.
Kalau udah kepasang gini, SSD-nya di bracket, kita tinggal pasang lagi ya ke laptop. Dorong ya. Lalu jangan lupa pasang lagi 2 baut tadi yang kita copot di samping ini. Pasang juga penutup belakangnya tadi ya. Lalu jangan lupa pasang baut 2 di sini. Pasang yang satunya lagi. Oke, bautnya udah kepasang. Jangan lupa pasang lagi baterainya ya. Lalu kunci. Nih. Sekarang kita coba tes nyalakan ya. Ini langsung masuk BIOS. Jadi kita nanti ceknya di BIOS. Bagaimana masuk BIOSnya? Jadi kita nyalakan laptopnya. Lalu kita tekan Fn plus F2 bersama-sama. Ini lihat dulu. Nah ini nampil ya. Berarti RAM-nya tadi nggak ada masalah. Nah ini di BIOSnya juga udah kebaca nih. RAM-nya 4 GB dan harddisknya ini tadi KYO 256 GB ya. Jadi ini sudah terbaca. Perlu diketahui untuk SSD baru itu nggak ada OS-nya ya. Jadi di sini kita wajib install ulang OS-nya. Dan kebetulan yang punya laptop ini pengen juga ngerasain di Windows 10 karena ini buat anaknya sekolah. Dan ada beberapa program dari sekolahan katanya yang cuma support di Windows 10. Makanya di sini juga saya bakalan install laptop ini di Windows 10 ya. Sebelum instalasi kita perlu mengetahui ya, laptop kita ini supportnya di MBR atau GPT. Cara ceknya itu cukup mudah. Ini ke menu boot. Di sini boot modenya kita lihat. Kalau legacy support berarti bootnya di MBR ya OS-nya. Tapi kalau UV dia di GPT. Berhubung laptop ini ada 2, jadi bisa dipastikan laptop ini support baik instalasi model MBR atau GPT-nya ya untuk harddisknya. Nah di sini kebetulan punya saya ini Windows-nya GPT ya, Windows 10 GPT. Jadi ini kita pasang flash disknya di port USB kita. Lalu ini kita langsung exit saja coba ya. Bisa dilihat ini mulai loading ke flash disknya. Jadi kalau si SSD atau harddisk itu masih kosong, kita nggak perlu repot-repot setting bootingnya ya. Karena otomatis si laptop ini bakal cari yang ada OS-nya. Dalam hal ini di flash disk installernya itu ya. Ini kita mulai masuk ke menu instalasi Windows-nya. Untuk language-nya kita biarkan saja Inggris dengan time and currency formatnya di sini biasa saya memakai Indonesia. Lalu ini kita tinggal klik next saja. Nah, di sini kita klik install now.
Nah, di sini ada banyak pilihan Windows yang bisa kita install. Ada Windows 10 Home, Windows 10 Pro, Education, dan lain-lain. Tapi kalau teman-teman bikin bootable yang Pro saja, mungkin ini nggak mungkin muncul kayak gini ya. Karena bootable punya saya, dia support di semua model Windows 10 ya, baik Home, Pro. Makanya nanti di sini ada ininya, opsinya. Di sini saya memilih Windows 10 Pro yang STD aja atau yang standar, lalu klik next. Nah, di sini tinggal checklist I accept the license term, lalu kita klik next lagi. Nah, ini mau ada dua pilihan, upgrade apa custom. Kalau custom itu biasanya instalasi Windows baru ya. Di sini saya milih opsi custom install Windows only ya. Nah, ini seperti teman-teman lihat, ini SSD-nya ini drive 0 ya. Ini kapasitasnya 238,5 GB atau 256 ya. 256 ini kebacanya pasti segini. Karena beda di hitungan binary-nya. Di sini kita partisi dulu ya. Kebetulan ini bakal kita bikin dua partisi. Jadi klik new. Ini size-nya kita bikin 100.000 MB atau 10 GB. Nanti klik yes, 100 GB maksudnya. Tunggu prosesnya. Nah, yang ini juga dipartisi juga ya. Ininya kan masih unlocated nih. Yang 140 GB kita klik new juga, kita klik apply aja langsung. Nah, di sini kita bakal install di drive 0 partition 3 ya, yang 100 GB tadi kita bikin pertama. Lalu di sini kita tinggal klik next saja. Nah, di sini proses pengkopian Windows ya dari flash disk ke SSD tadi. Ini di sini memerlukan waktu yang lumayan lama tergantung dari spek laptop atau PC punya teman-teman. Jadi kita tunggu sampai 100%. Nah, ini kita langsung restart ya. Kalau udah nge-restart kita cabut nih. Jangan lupa flash disknya buru-buru kita cabut ya.
Nah, lalu akan muncul menu seperti ini ya. Di sini untuk memilih region ya, tempat kita tinggal. Di sini sudah otomatis di Indonesia. Kita klik yes saja. Ini langsung yes saja untuk milih keyboard layout, langsung aja yes. Di sini kita skip. Ini diminta untuk connect ke internet ya. Di sini kita pilih aja I don't have internet. Lalu klik lagi continue with limited setup. PC akan restart otomatis ya, tunggu lagi. Nah, di sini kita diminta untuk connect ke internet lagi ya. Seperti tadi kita pilih lagi saja I don't have internet. Pilih lagi continue with limited setup. Nah, ini tunggu lagi. Di sini kita tinggal masukkan nama laptopnya ya, usernya yang akan kita pakai. Di sini bebas nama siapa aja. Lalu kita klik next. Dan di sini kita diminta untuk mengisi password ya. Kalau kita nggak ngisi password atau kita nggak mau pakai password, kita langsung klik next saja. Ininya dikosongin ya. Nah, di sini kita disuruh untuk mengisi privacy settingnya. Kalau kita nggak tahu ini pilihannya apa aja, kita klik accept saja langsung ya. Karena di sini kita masih dalam proses belajar. Tapi kalau teman-teman sudah ahli, teman-teman bisa hilangkan menu-menu yang nggak terpakainya ya. Sini kita langsung klik accept saja. Oke, ini sudah masuk ke Windows 10-nya. Jadi instalasi kita berhasil ya teman-teman. Jadi untuk upgrade RAM, upgrade SSD dan instalasi Windows kurang lebih caranya seperti itu ya. Tapi di sini teman-teman wajib install driver dan aplikasi tambahan sesuai kebutuhan teman-teman ya. Tapi kalau untuk cara upgrade RAM dan SSD-nya ya kurang lebih seperti itu aja. Cukup sekian video dari saya, semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.